man thaio. Ani musuk tini horo khogwi tla hangkha. Iko horni 2ta bajanani 5 minute baki o. Horogo saijama kha nang? Horo ang to aphuru chwng shooting ya bachao do, shooting ya bachao phuru khe, eko 2ta bajanani 10 minute baki. Hingkhe chwng shooting ya bachao hapang kheno, 5 minute borok kheno, kudu kada, kudu kada, kudu kada khnakha. Hor phuru hingkhe ang to ter makha, hingkhe musuk khengwi tlakha mo hinwi ani nang logi borokno socherkha. Musuk kusu sabjani khogwi tlakha. Ang to naisi naimani, naisi naimani, prai 6-7 hajar moto tongo. Baira light rijak tong do, beng ma khajak mang. Hingkhe ang nokhorang le ta kirinai. Mwkhang thupjak. Mwkhang thupjak mang. Hingkhe ang bo yak to jekunu ekta manwi tongnai, osoro tongnai, hingkhe ang nokhorang le nogo tongwino phone yang yang rwbaikha. Hingkhe phaikha alo bo phone rwi pui phaibaikha, aphuru ang nokhor kha ta. Borok baksa chwng thangwi naikha. Ayang twi bo thangkha, yang twi baksa thangkha. Hingkhe borok gari malaikha. Gari malaimani hingkhe borok rest rest tei tan rwkha. Hingkhe tokta Gari rok kheno nukrwkha kisa phano? Nukrwkha, gari nukrwkha. Hingkhe number rok sini maliya. Tosai bai no sepkha. Aswk khe borok tang rwkha. Tam rok gari wngna? Gari emni uluman? Bolero khungsa, eko Maruti van khungsa, Maruti van uklogo. Maruti van uklogo. Hingkhe koijona rokno nwng emni darana khaimani? Horo nwng nasigo hinwi mano? Ang aphuru nasikmani bokno prai komse yang borok 6-7 jona tongo oro. 6-7 jona. Musuk khe ko tamo nini musuk? Gai, gai. Bo hai colour rok sai khna? Kwchak, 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 kwpalo kisa phota gwnang kuphur. Jersey kotor, kotorma ta. Gaini logi kuno rok to tong? Bwsarok? Tei bwsa kwrwi. Goinok o tonmani no? Goinokni. Tam kami kwlaimo? Mo Twijilik. Twijilik kami. Twijilik kami. Nongni thana rok hwnkhe biya? Thana hwnkhe Melagor, Melagor. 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 Nini mung sagari? Subudh Debbarma. ভাই, আপনি রে? আরে, শনিবার রাত্রে আমার গরু চুরি হয়েছে। দামড়ি গাব গরু। কয়টা গরু আপনি? তিনটার মধ্যে একটা নিছে, আর দুইটা রয়ে গেছে। আজকে শুনলাম এখনো, এখনো কালকে রাত্রে আবার চুরি হয়েছে। তো এই গরু ওই ধরান দিয়ে গেছে, একটা দিয়ে গেলে একটা মারি দিয়ে বলে আছে, যারা একটু দাহ করছে, দূরে লাগ পাইছে না, তো ওই একটা গাড়ি ডালা পাটা ফালাই দিয়ে গেছে। তো এই মেলাঘর পিএসে আমি কমপ্লেন করছিলাম, জিডি এন্ট্রি করছে, এরপরে কইছে কয় তারা সব চুর বইরা বড় বড় চুর দিয়ে বসছে। গরু ব্যাপারীর নাম তো গরু ব্যাপারী যদি চুর ছাড়া কি কোনোদিন গরু ব্যাপারী চুরি করতে পারবো? হ্যাঁ, চুর এত বললে তো কেমনে থানা প্রশাসন তাই একটু টহলদারি দেওয়া থানা তারা আসেনি? আইসলো। কিতা কইছে তারা? রবিবার রাত্রে। হ্যাঁ, কিতা কইছে থানা তারা? কইছে, এত রাত্রে যদি কালকা 2টা কাছাকাছি সময় যদি আয়, তারা তো mobile location track করে তারা দেখতে পারে কোন মানুষের লগে সম্পর্ক করে তারা, কানেক্ট করে, ঠিক আছে না? তারা তো আওয়ানোর আগে ইনফরমেশন দিব, পারা যে কোনো যদি কানেকশন থাকে, ঠিক আছে না, তারারে। আমরা তো আইতেছি, তোমরা প্রস্তুত হও। তো এইটা তো লোকেশন করে থানা তারা বাইর করতে পারে, কোন মানুষে কোন কয়টার সময় ফোন করছে না করছে। এটা তো আমরা এইরকম সুস্থ চাই কি। এখন থানা কিতা, তারা কিতা কয়? তারা কইছে যত বড় বড় চুর, তারা সব বড় লকআপে বইরে চুর, এটা গরু ব্যাপারীরা চুরি করে। গরু ব্যাপারী তো চুরের সার লগে সহযোগিতা তারা চুরি করতে পারে না, ঠিক আছে না? তো এইটা বড় বাবু তারার কাছে আমরা রিকোয়েস্ট করাম, তারা যেমন আয়া আমরা এখানে পাড়ার মধ্যে টহলদারি করে বা মুখটার মধ্যে আয়া তারা যেমন রাত্রে 1-2 ঘন্টা ধরে লাগে, তো 1টা, 1:30, 2টা পর্যন্ত, 2:30টা পর্যন্ত তারা একটু থাকলে আমরা একটু গরিব মানুষ, তাহলে আমরা কেমনে গরু বাছুর ঠালাম 1টা 2টা, আমরা তো মাল মাথা না ঠালাম, আমরা তো একদম নিরসহায় লোক, তাহলে আমরা কেমনে চলাম? এই গ্রাম নাম কিতা? এই গ্রাম নাম পদিনীনগর এডিসি ভিলেজ। তৈজুলি। আপনার নামটা? প্রদীপ লস্কর।